Itu ikan jelas lur. Hari ini hari apa ini? Hujan tahu. Ini adalah jalan air sangat tidur. Sangat di arah menuju Gojek terpantau juga hujan deras turun. Hujan semoga hujan berkah. Kalau celana tidak sangat tidak. Tidak ada angin kencang lur. Karena beberapa minggu yang lalu dan pertama di beberapa tempat di Klaten tuh ya. Nah itu anginnya gede banget dan menghancurkan, memporak-porandakan rumah dan bangunan serta bayi ulur. Semoga bisa baik-baik saja lur. Jalan yang sangat masih terpantau hujan deras. Ini jalan Gotong Royong, jalan Gotong Royong Bunyarejo, terus Jakarta lur. Sayang sayang
Jalan menuju rumah lur. Ini namanya kampung Karanggaru.